Kapax! Pakalas galore na pud Kapax! Oh, nag-order mig ngoyong kay Thanksgiving sa sweldo ni Rico Valentino, DJ Rico Valentino. Oh, nagmikos-mikos na sa sauce nga lamian kay sa Chinese nguyong, guys. Oh, dara ang nguyong gipalit agoy kalami Chinese nguyong. Lami kayo dili sumuod ilang nguyong. Oh, gamay sa harina nya dili kayo oily. Oh, lami kayo na, guys. So, sauce lang daan ulam na. Ulalam. Oh, gimikos-mikos ni DJ Rico Valentino, guys. Ang nguyong. Pero lamian na beauty puso nga lami sa kayo. Hanging rice. Oh, kanaan nato na, guys. Why dugay-dugay? Kay gutom na sa gayo. Huwag pamahaw. Lami man gyud ni basta libre. Oh, stang lami gyud. Oh, nguyong. Chinese nguyong. Oh, lami kayo kay ubod man ni, guys, ubod sa lubi. Tinlami agyud o isama nya punaan sa sauce nga halang tinlami agyud ang kaon nato ning nguyong, Chinese nguyong, guys. So kamo diya i-try ninyo ning Chinese nguyong, guys. Pero tinlami sauce pa lang daan ulam na nya plus puso daog na, guys. Ano to ang Chinese nguyong. Salamat.